Hey, Abudu. Nyɛla sita she bala ka o zaɣisi a zaa kpe. Naawuni o mi tarata kuya lana bɛ naŋgban nyina ni o chɛ ka ku nyɛ o ni ʒiya shɛm. Oi! Naawuni zo bɛ pun yɛli, bɛ pun yɛli yi ban ku yi kuraa maa na yi duhi tirata nim doli tab maa. Wa o mi tirata kuya lana ni o bɔra. A nya o nini ŋɔ di ŋmanila tirata kɔbili. Ee bro ka ŋun ŋɔ yi ka dibala ka a yɛn zaŋ o ku. Ku nyɛ maa n-ʒiya ŋɔ a nini ŋɔ a ni naɣi nini shɛm ŋɔ di mini tirata nyee maa bɛ waligiya. Ee bro. Nyama, di tu ni kɔŋ mi o saɣi dirili. A ni ku lihi ma maa, ku lihimi ni zaa. A nini ŋɔ ni ku be shɛm ŋɔ luɣ din ka yɛn ʒiya a puuni. Shiti tɛnima nyama heavyweight n bala. Nimi gbuni a gbuni dirili n bala a tiɛha ti bi mila a gbuni yɔŋɔ yɔŋɔ nyin daa pun chaŋ ni a ti bo n ba mɔri o bia la ka o yɛla o kari a labi domi shi a bɛ ka duhiri tiri a tabi biɛɣu n chani ni a kuya di zuɣu a ku chaŋ ti bo a saɣadirili. A ku chaŋ eh ti bɔra tuma nim maa a ku chaŋ ti bɔba eh. So ŋun zaya ŋɔ gam ka a nya o ka naɣi a nini Sweetie. A ku ʒiya maa bulee woligi a mini tarata chama n ti laɣa tarata kpahi tatibu a ni lihi ma maa n zaari yaɣi tarata duhibu. Ka o ŋmani tarata kuli. Ni ŋun gabi nɛma o jinjam maa mini o nini maa nyɛla yini ti chama. O ŋmani shibtinsi pana yi ʒiya ŋɔ ŋɔ a yaa ʒiya ŋɔ shibtinsi pana be a nɛma ni. Tirata duraba na ʒin chana ka chibtinsi pana ka o nɛma ni. Ka jɛrim kpɛma ti di shɛm ka chɛ o. Lamiya na, nyaa lamiya. Kaŋa ka lamiya na. Maan da a da kun shɛli polo nimaani ka a yɛn deegi a shɛli. Ma lahi nya ka a bini diri dirili mini m-bala. M bɔri ni m bɔhi yin garita n kpe yi yɛla ni. Yin ku gariti kpe ŋɔ n kpe yi yɛla ni. Kpe ti yɛli ni. Ka nyin labina ti bɔhi ma ni m boori o maa? Ɛɛh, mani n-labina. Nyama kaman din kam kɔɣiri ka bihi maa, m mi lala yɛtɔɣa maa din yina shɛm. Ka a ni bɔhi ma ni yuli m bia maa, chaŋ ma mi dɔɣi kana ka a zaŋ chani maa, a mi n-lan bi mi li. Man ku saɣi bɔri bia ŋɔ. O ʒi kpakpa la. Nyini, nyɛ man ku saɣi bɔri ŋun bɔŋɔ lana. Man paɣa bɔra ni dɔɣi kana ka bi niŋ. Yaɣa n-yɛla ka a baŋ. A zuɣu n-kpi bee? O ʒi kpakpa la, sweetie. Ka, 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 ka a zaŋ a viɛhi a zuɣu na ti yɛri. A, a, a ku yuui ma, a tooi bu ma. Eh? Ai, ma. Bɛ ni ku kpe a ni a bu ma, a tooi bu ma. Bro, ma, ai. A Na kpee nya. bro, ka shintɔɣu ni kaman zaŋ na. Ka bɔ n-nyɛ? N yɛri a mi, yaa baŋ ma a saɣidirili ni nyɛ shɛli. Yuli! Yuli! A jaɣili maa lee baani. A jaɣili. A jaɣili. A jaɣili. A jaɣili maa lee baani. A yimna di mahila nyin ka nyin be duu. Di mahami. Yimna a jaɣili baani. Nyama a jaŋli ni niŋ ma bia shɛm. Ku nyɛ ŋun niŋ ma bia shɛm, o yi ku o m-bahi maa. O yi ku o mi, o mi bi diri laɣ shɛli niŋdi bia maa ni ka o ti niŋ o ni niŋ o niŋsim shɛli maa. O mi bi di laɣ shɛli n-niŋ o ni ka o ti niŋ o shɛm maa. Ni bɛ booni o ba ee niŋ ma bua bee niŋ ma bua ka o lɛbi chibi o zuɣu. Bɛ bola niŋ ma bua ka o niŋ bua bee o bi niŋ bua. O niŋya bee o bi niŋ ka bɛ booni la ka o chibi ma bia ŋɔ zuɣu o ni chibiri o shɛm. Ka o yi jɛli a bi nya ninkuri sini ninkuri yoli a jaɣinli maa din ka a bia maa deei maa din ka a bia maa ka o deei maa to a maŋmaŋa di wuhirila a nyɛla ninkuri yoli ninkuri sini a bi nya to nyin wuhirila a bia maa ka o chani tumdi tuun shɛli o ni tumdi maa nyini n guuri o la a tuun tumsa maa a ni bi wuhi a bi ŋɔ a yɛli ma shɛm a bi nya a ninkuri yoli fiila ka a ni di ma fiila shɛm maa di simsi ni nyin yɛli ma lala nyin wuhi a bia maa lala ka o chaŋ jahi jahi n ti chɛbi ma bia ŋɔ zuɣu shɛli o ni chɛbi ma ŋɔ nyin guhiri o la a tuma maa amaa n yɛra ŋɔ ma yɛn chaŋ ti ripɔtili police station man ku tooi chɛli ka lahi bihi ka ti diri niŋdi bia maa ni ka lahi bihi ka ti diri niŋdi bia ŋɔ maa shikuru ni. Zɔri Naawuni, n ninkurili ŋɔ dahili barika biɛɣu ti mali li yiŋ ŋɔ. Wei, n mali dini. Suhuri a ni. Ka di lee nyɛla o ni labi chib o zuɣu maa, ka di yi ti dam bia maa fahim ka n niŋ o wula? Naan ku saɣi. Laɣim maŋa ka n diri niŋdi bia maa ni. Laɣim maŋa ka n diri niŋdi bia maa ni. N yɛra ŋɔ o ba na bi nya li. O ba ni nya li, ti naan ku kpariti napɔŋ kana yili ŋɔ gba. Shee ka bɛ gbaagi a bia maa ka a baŋ ni ninkuri yoli n-nya ka a guhiri a bia maa bia yolim maa maŋmaŋ yɛli ni bɛ booni o mi ka bɛ yi boli a yuli o niŋ ya bee o bi niŋ. O niŋ ya bee o bi niŋ. Di nyama ya ka bia ŋɔ maa oo ka laa yɛli ni bia ŋɔ maa ŋun di nyɛ o zaɣ piɛla bee n baŋa n baŋa laa ka yi ku niŋdi n bahiri bihi yoli n baŋa a yi ni nyɛ a zaɣ piɛla dunia yili ka laa yɛli ni man bia maa di nyɛ bee n baŋa ninkuri yoli n nyɛ a ninkuri siini n nyɛ a. Nyini n-guhiri bia maa alaha tumtumsa maa ka o chani tumdi li. Amaa n yɛri o shee ka bɛ kpari a bia ŋɔ zuɣu ŋɔ. Shee ka bɛ kpari o bia ŋɔ maa, a nya o shee ka o zuɣu ku lan labina din di pun be shɛm. Bɛn kpari o zuɣu ŋɔ zoma ka bɛ nya o yiŋ bia goya maa ni. Oi! Duuma Naawuni, nyɛ yi simdili ni na hal ti taai ni zuŋɔ turi shɛli a mi lee ŋɔ na kali to n-tuma hal ti ku zaŋ o nuu kpaɣi n-ti di ninni. A jaɣinli a yɛn ku ma mi? Eh, oi! Duuma Naawuni. Bo ka naa ni polo n-chaŋ maa? Alaafee ka pa alaafee. Di maa tarata shɛm. Di maa tarata maa saafe ka n wa. Wula? Tarata maa n ku tooi lan duhiri li. Ka niŋdi bo? Bro. A ku tooi duhiri tarata maa ka niŋdi bo? Tuumbo ka a bɔhim. Bro, bro tarata maa n ku tooi lan duhiri li. Tam kam laa ka a yɔhi ma kaman be mɔɣu maa ni n-diri wahala. Ɛhɛn, ni di n-di wahala maa n-zaŋ laɣiri maa na ti ti a ka a diri a yo. Bro, nyama a laɣiri bi shɛba. Nyama a laɣiri bi shɛba. Ɛhɛn, ni chɛ a nya bɛ ni dihi ma vi shɛli. Ŋun ni dihi a vi? Naawuni zuɣu, ni tam kam kaman ku be mɔɣu maa ni n-diri wahala ka nyin be yiŋ ŋɔ n-laɣiri paɣ viɛla. Ɛhɛn, ma ni bɔri ni a niŋ shɛm, di yi di nyɛla kaman gba a bola so n-zaŋ tarata maa ti o, ka ŋun duhira laɣiri maa yi niŋ ka n chaŋ ti deei na ti ti a. Naawuni zuɣu, bro, Naawuni zuɣu boli yoli ka a niŋ ŋɔ maa. A boli ma n yoli maa, a ni daa yɛn ti ma loori maa gba ka di ku nyɛla Yutong bus, Benz bus bee kaman irin VIP loori kara kara maa, samban nyintaanima maa. Bro, nyin bi nya a yɛn zaŋ shɛli ti ma, tarata maa ka a zaŋ ti ma ka m mali diri wahala. Ninsal mi tumdila tuma yaa amaŋmaŋ zuɣu, amaa yiŋɔnim ban yaa kpuɣilim ni bɛ zaŋ li maani maa n-sarisi yɛtɔɣa. Din chɛ ka n yɛli maa, n ku tooi lan duhi tarata maa. A ni duhiri tarata maa ka bɛ yɛn zaŋ mali ansarisi bee din sara? Ɛɛn, ni tarata durɔba, ni bimbo ti niŋ bɔni, ni jɛnsi ni ka n chaŋ ti be bumbɔnima. Ŋuni n-yɛl a laa? Ai, ni laɣiri bi so maa yiŋnima. M mi shiri ko kpahimli mi, Naawuni zuɣu a na ʒini ku zaŋ bia na, ka bia maa ka o nyɛ bi chaachaa. Tam kam bi viɛla ka nyin chani ti laɣira, ka tarata maa chɛ kaman ku tooi laɣi bia wula. Ah! Hali ban ni yɛri maa gba bɛ yɛri ka di ŋmanila toroko daari so, tarata dirɛba maa toroko daari so. Bɔzuɣu ka di yɛn nyɛla kaman ku tooi lan gom bihi. Shee a nya bihi, shɛjabihi ni mali li niŋ ma yiriyiri shɛm. Oo, tarata maa ka n dan ti a, ka a lihiri kaman di tu ni di nyɛla Yutong bus bee VVIP boo a ni tu ni a duhi shɛli m-bala. A bɔhim la di duhibu. Tarata maa ka a bɔhim duhibu, di zuɣu ka n dali ti a. Ka a ti zaŋdi safi tiri ma ka yɛri ma yɛtɔɣ yoya. A mi ni dali ti ma maa ka m pa wahu yɛn ku tooi lan duhi li, n yaa pa yaɣili, n yaa pa yaɣili. Wumma, chaŋ n yɛla yaa. A ni nya a ni chaŋ ti doli bi so maa, a di mi, eh, a naan yi o yɛla ni. A di kuli mila a bia maa o ni nyɛ ninvuɣ so ni bia maa ba ni nyɛ ninvuɣ so, a na ku lahi chaŋ yili maa ni gba. O bia la zuɣu di wuhirimi ni o gaba m maa. Man ŋun ʒiya ŋɔ, man ŋun nyɛ a bia ŋɔ, o gabila n gba. Di zuɣu ka n yɛla yaa, a yi niŋ binshɛɣu a vihirimi, o gabi ma mi. Man ni daa chaŋ nimaani gba, Naawuni zuɣu di n daa lihila katiŋa ka lihi ni mali yu shɛli maa, ka baŋ ni yi ŋmaligi ka chɛ moto maa yɛtɔɣa di so, o ku gabi ma la moto. Moto palli ka o gabi ma, ka di ʒɛmi n yɛn doli li, man yɛn di vi ka ŋmaligi. Di zuɣu ka n yɛla yaa, yaa di mi a naan yi bia maa yɛla ni. To ŋɔ yim bia maa yɛla ni, a ni zaŋ saafia ŋɔ maa ti ma maa, yi ku yɛn yɛli li ka di paai n yɛn zola vi. Wuhi ma tuun shɛli a ni bɔhim. A zuɣu din dee pala tirata ni a mini ka a ni tooi tum tuun shɛli m-bala dunia yili. Ye din ka a mala, ye din ka a mala, a mala tirata, mani m-mali liɣiri ka da tirata maa ti a, ka da mini ka maa sa. To di ŋuna a baŋ ni a ku lahi duhi tirata maa, a ni kpɛla mini ka maa ni. Gunguŋ kom ŋɔ maa ya polo ka di yina? A ka kobo? Tɔ m mi ku duhi tarata maa yaha. M ku duhi li, m mi ku duhi, m ku niŋ ma ni kaman. A di ŋɔ wahala ka a yɛn di maa. A ku duhi tarata ka mi ku nɛm ma ni ka a naan dila wahala. A baŋ gba a ti yɛn zuhimi ka bɛ gbaag a. A ni a ni yɛri yili maa nim maa, ka yili maa ni nuu yi ka samban polo nim gba ni niŋ ma yɛreyɛre maa pam. Ban mali tarata driver maa n-crossiri ma maa wula. Ka di zuɣu wula? Ka a mi duhiri deeri a liɣiri. A ku lahi niŋ bo? To, chama. Man ŋuna man pala nina lihiri bia maa ni o ba maa ni bɛ yiŋ zaa ni o tizɔbihi ni nya bɛ ni yɛn bahindi shɛm. Dama a ku, nyin doo ŋɔ ku, a ku tooi yɛn mali bihi. Ka di nyɛla nyin ni dɔɣi bihi maa ka bɛ nyɛ bipuɣinsi maa, nyin dagu gbaɣ ni pali shɛli m-bala. Bɛ yim bom na ti ti ma ka a di ma, ka di paai dagu shɛli ka bɛ yɛn kɔhira, bɛ yɛn garibila niriba. Ka yɛn yɛla ka a kpuɣili yɛtɔɣ shɛli ka di ŋmanila bimbola. Bɛ pun gabila ma kaman nyɛ di zuɣu ka n yɛra ŋɔ maa, ni o man pala nina lihiri doo maa mini o bihi maa ni bɛ ni yɛn baandi baandi shɛli. Wula ka nyin ku yɛn mali bia ka bia maa ŋɔ ŋɔ a dii ku pali o yimi niŋ ma bua niŋ ma bua bini ni be tuun shɛli ni m-bala bɛ lahi ʒi tuun shɛli pahi niŋ ma bua to bɛ yɛn niŋla bua maa ti cheei kpe piɛri ni n-kpali niŋdi piɛri ka bɛ gbuni viigi dinzuɣu daŋ yi bɛ yɛla ni man nyami ka yɛra maa yim bɛ yɛla ni a ku yi to nyin beni ka nya din ti yɛn bahindi shɛm ti kpɛma. Nyam ʒiri, nyam ʒiri. A yaa nyɛ zaɣ kurili ka ŋmari ʒiri. O waa yɔhi ma n-lan daai ma niŋ mɔɣu maa ni ka m mali tarata maa bia n-diri wahala ka a laɣiri bi viɛla yili ŋɔ ka chaŋ ti ŋma ʒiri ni nyin fa bia maa ka chɛ ma ka kana ti ʒiya m-bɔɣisiri ma ni o deeg o. Mani, a tɔ ti nya, a bi mi ni ti malila zamba ka biri ti yinshini ka bɔhi ma, bɛ lom kuɣa ka fa bia maa, laa ilaha. Baby, my baby, I miss you like something. My baby, my baby, I miss you like something. Baby, my baby, I miss you like something. My baby, my baby, I miss you like something. Baby, my baby, I miss you. Aduma a ku laɣiri niŋ ba chɛ ka n di n na masakpila di bela la shɛm Gara ni ya tam pages ka ŋun shinkafa paper n paari bia dabba mi Da? Ka chɛ ka n di n na abba Oh, n chaɣa di. Konyuri n lan bɛ. Konyuri. Chaɣa n lihi bo kum tabila. Doo yaɣili. Miss you like something. My baby, my baby, I miss you like something. Baby, my baby, I miss you like something. My baby, my baby, I miss you like something. Dole man tura ruwa. Pili. Kom maa n-tamya ŋɔ. My baby, my baby, I miss you like something. N doli mi relax biɛla. Mari na kpi. A bi chɛ ka n na doli n relax. Ai. Kum kam na kpi timpa. Bee wula? N na yɛn va larim biɛni mi. Ah, to vaya. Ka tiisa. Na chɛ ka n bindirigu maa dɔni. Ka bɔyi ba. Kai! Eh? Fan maa yiri mi maa. Eh? No mambo. No piriba, ni moto kinda lo ko chi. Eh? O du maa. No che tabi tɔɣa ka milli. Ni ka malli. Ban kpɛri kpɛra. Yɛltɔɣa bɔhi yɛrima. Naawuni zuɣu n lum ma. Eh? Ka bɔ niŋ? Wula? N lum ma. Eh? Kai! A lum ma? Eh? Ui! Eh? Ka baa vali koli baa? Kai! Eh? Ka ninsal kpe TV ni. Kai! Hey! Wula? Wula yɛltɔɣa m-bala? Wula? Eh? N kabiri fun. N kabiri fun. Hey, Yasmin, wula? Wula? Yɛltɔɣa baa niŋdi shɛm maa. Chapage ŋɔ ta chapage. Gatia. Gatia, gatia. Ni di bi wali. Yasmin, yin yɛri, yin yɛri. Jimoni, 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 Jimoni. Abi baba. Abi baba. Abi baba. Yo chaŋ. Nyama, a bi so ŋun goli niriba paɣaba maa nyama, nyama o kana ni nyuli o. Eh? Naawuni ni gba ŋun chɛ mu ŋahi ŋɔ. I ku gba ŋun chɛ mu ŋahi ŋɔ o zuɣu. Ŋun goli ni paɣa, ma ŋun bo paɣa ka o goli la. Nyama, ni o be kpibu ka m be o. Nyama, ni gbaagi o, ni o bi taɣi tiŋa. To yɔŋɔ, yɔŋɔ maa, m ni muɣila yɔŋɔ maa. Ok, ye, ye, ni m ni muɣila yɔŋɔ maa, m ni muɣila yɔŋɔ maa, m ni muɣila yɔŋɔ maa. Ti kuli tooi beni, ŋun chɛri o chɛri o lee goli man paɣa. Dan tuui ŋɔ. Chɛri bindibinli. Jɛri ni bia, ni bia ŋɔ ka mi paɣa gbuna li na. Eh? Kamina kamina ka nya. Niŋda, o lee niŋ a? M ba, n scamla so ka o niŋ ma shɛm maa. Ka scambu mi ko scamba ka niŋ ka a ni shɛm ŋɔ maa, a yɛn ku o mi. Wayo, m ba ti cham ka a ti lir o. Chama, cham ka kpe duu ka ti di diha ka mili ka niŋ di ka niŋ plaster tam maa o mia ka zaŋ ka ti chaŋ nimaani maa o mia. Chama. Wayo, n noli m ba, n noli, wai. Ah! Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Niŋ ma bua, ŋaba niŋ ma bua. Eh, mo paɣa, a nyɛ ma buli bala. Eh? A ni yiɣisina bini n-tariga a mi nyɛ liɣiri ŋɔ ti tib o. Eh? To bihi maa n-chaŋ nyɛli maa na. Bihi maa n-chaŋ nyɛ liɣiri ŋɔ. Bihi maa n-chaŋ nyɛ lala liɣiri ŋɔ maa na. Yaɣili nyɛli. Eh? Di bi vihira. A nya yaa? N yɛn bolila bihi maa yaa ka bɛ yina ka ti ti nyu binnyura ti yɛn celebrate mi. Ti yi celebrate naai yaa, ma ŋun bala maa o deela darisi ka ti naan zaŋ ŋun tahi ashibiti ka o do duu maa di dihi o ka o turi asirashi ŋɔ bee o. Wai, kpɛŋgbɛri ka o la a lee ti na ni ka m mani ŋɔ dihi o kotuli mali tim o. N di bee daa dihi ma kotuli? Ŋun dihi o, kpɛm ka o nyɛ nyaa dihi o kotuli. Ka a loori din deeni beni ŋɔ, Dagbaŋ bi yɛn ni din beni m-bɔri vuri. Dimbɔŋɔ din to ku kpi shɛli n-da dɔɣita, n-da dɔɣita ka o lihi bia maa. Dimbɔŋɔ ŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, ti yɛn celebrate mi. Kuri ya zo jira, kuri ya zo jira, kuri ya zo jira, kuri ya zo jira. Ŋun saami kuri, yanzu mun ji kai mo. Eh, bi ba ba ne. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. Do me like a goat, yeah, do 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 me like a goat. A kana bɛ a ni boli so paɣa la, o bɔri a shee. Naɣila a nɔŋ kpɛla yi ŋɔ kpɛ shɛli, man suhu saɣiŋgu n suhu ni yiɣiri na bi labina. Di zuɣu man ka yɛtɔɣ shɛli din yɛn yɛla, dama n ka ni yɛn sɔɣ a shɛli. Man ni bɔri shɛm, kpaŋ maa man ka a chaŋ a ŋahinim sani. A yi zaŋ a yi yiya ŋɔ yaa, di so O suhu maa yiɣisiya pam, o ni kpɛra kpɛbu shɛli maa, maa ni tɛhi mani ka o yɛn chaŋ ŋahi. Di zuɣu man ni yɛla yɛtɔɣ shɛli m-bala, kpaŋ maa maŋa ka a chaŋ a ŋahinim sani. A yi yi katiŋ na, a chaŋ katiŋa di so. O suhu maa yiɣisiya pam. M boli ma ni a chɛ lala tuma maa ka a zaɣisi ka po ti ni a ku yi lala tuun yoya maa yɛla ni. Di zuɣu yaa, man ni kul yɛla shɛm m-bala, a yi yi kpaŋ yaa, di so. Ka pala o ni nya o ni chɛ ŋaha. A chɛ ka gɔgaligi mali ma pam, yuɣ yi paai m bi yihira. Wula ka daadam dɔɣi bia ka o kul po ti ni o ku zani tuhi? Wula ka m bindiri niriba paɣiba m-bala? Ɛɛh! Dama ni kul nyɛ li shɛm m-bala maa, yim ya ŋɔ, a yi ya ŋɔ yaa, di so, chama a ŋahi. Kɔkɔm, zama. Kɔkɔm, a jaɣali. Yaɣa yina a yiŋ ka n chɛri ka a ti a gba yiŋ ka n chɛni maa ai a nyɛ wula ma kɔkɔm yɔɣu ni wula ma yɛli ma yaa Ni di ni bi bɔri shee ni karanti bi kpahim maa gba dii kɔi ŋun bi lan kuli o yim wula a niŋla binshɛɣu man pihi pihi n nyɛli ah! Naawuni Naawuni ŋun baligi shɛli kam ti so a gba lala n-nyɛ li yaa ka di a baŋla bɛ di zuɣu n yɛn kaɣimi yi ni ku bɔri ni a baŋ shɛm yaa luŋ maa n chɛli niŋ a nuu zuɣu a gba n yɛn kaɣila biɛla n yɛn kaɣimi ka ka niŋ ŋun la a kaɣa ka niŋ wula di chɛm dee baŋ n lu naa sani lɛmi naa ba n-nyɛ di dakpɛm lu naa a wuli ni ka a ŋahinim maa dee ni ka a ba pirinim maa ni a ba n-daa kani maa a gba chɛma ku nyam ʒi kari shɛli maa o n deega alaji n-nyɛ o a gba ban vum lu naa o chaŋla haʒi o zɔri naa o pam n lee bɔri shɛm yaa baɣisi labi n yiŋ maa ti kpuɣi luɣi baaji din pa di a ku yooi di bi kpari. Nyin pun mali la shili la? N ku tooi kuli jɛma yaa di nyɛla m ma bɔhimi yaa nyin yo ni o yɛn ni n chaŋ n ŋahibu sali la ni din ka yɛn chaŋ. Kai welcome. A jaɣili. Cham din yoma ka n chaŋ loori teesa. To ku guli ma ni n kani. Niŋ ma bubo ka n ti niŋ ka di ti yɛn lɛbi n yuli niŋ ma bubo. Hey! Hey! Koko chaŋ hali yoma. Laɣ shɛli a ni paai maa zuɣu ka n kana maa zaŋ laɣiri maa ti ma ka ti ma ka n chɛ. Ashe tayiɣ viɛlli n-nya. Yɛli laɣ shɛli a ni paagi n duu maa yaa zaŋ ti ma ka n chɛ. Di zuɣu ka ti kana maa. A yi yɛli o maa di ŋmanila a zɔrimi. Yɛlimi o ka o baŋ. Ah, subhanallah. Am maŋ ka a yɛn niŋ maa. A ku lihi ma maa, n ŋmani 2 million paɣa. Ya n ŋmani 200 Ghana cedis paɣa. A chana. So nyini ni nyɛ paɣa so ŋun vari luɣ yinga ni o ʒini a kuma yɛn niŋ alaama di zuɣu wula. A chana. Sina m-pɔri o chɛ o dina n-chaŋ mi n-chɛ o nuu maa a chɛ maa sheje. Oi oi ti tuma ni nim maa m-bala maa mi na bi paasi Naawuni man ka di poori tali A nyini a mi binshɛɣu ni gbubi nyuri maa nyini a shɛba chɛmda ti nyɛbu taba man nyirisi nyɛma ŋmari shiri shɛm a chɛma. Nyama zaŋ laɣiri maa ti ti ka ti chaŋ laɣiri maa zuɣu ka ti kana maa. Naawuni ni bɔhi a tima, a ni chɛ ka n zaŋ o ŋma ʒi shɛli pa maa, m mi ni nyɛ bihi halli o na ʒini suspend maa, ka a ti chɛ ka o ŋma lala ʒili maa. Wai! Bɛ bi daari maa daama shɛm maa, o di chaɣ zaɣim maa nini polo kpe ŋ-ŋɔ. Nyama, nyama, m bi diɛmdila laɣiri maa zuɣu. Naa zaŋ ti ŋma laɣiri maa zuɣu, I will lock you. Naa zuɣu ka n yɛra maa. Wai! Wai! Oi! Nyama ŋma ʒi Eh, sorry. Eh, eh, sorry maa sani ka. M ba. Ni wula. Ai, mali a John ŋɔ maa ka n scam ka o kariti naba nama. Man John. Nyɛli, o di miriti ma. Eh, sorry maa sani. Eh, sorry Nyini ka nyama. bahi ya maa, naa mali sani ka o nyɔri o ka yuri o yɛltɔɣa. Maa yɛn maŋ ka zaŋ ninkurili n-kpɛri di puuni. O scam ma. Scam ma la O wula. scam ma bɛ kana la. Eh, a nyɛ binshɛɣu yaa. O scam ma ka daa dii di nyɛ dee. Eh, yiŋ nachimba ŋɔ maa silimiinsi maa scamiri dee. Eh, nachimba maa scamiri silimiinsi maa. Bɛ mi scamiri so ka o kpe dee alapile dee n-kari bɛ naba. Eh? Bɛ na mi scamiri so. A yɛya ni n chɛ ka a zaŋ ninkurili n-kpɛri puuni, ka daa ninkurili ka a mali kpɛri di puuni Eh, ninkurili m-bala wala. Yɛlimi ka o zaŋ lɔri ti ma ka chɛ a ni yɛri shɛm maa. N tira n ti a jilima because ninkurigu n-nyɛ a amaa a ni yɛli shɛm maa jɛrilim ka a yɛli maa. Wula ka a bi a bi yɛn kpuɣi n laɣiri ka a mi ni liɣiri maa o zulim maa ka zaŋ na ti enjoyira ka yɛn yɛli ka a naan zaŋ ninkuri ka daa ninkurilim ka a zaŋ kpɛ di puuni shɛm maa. N ni jɛlim n naan kana kpɛ ŋɔ zaŋ ti ma ka n chaŋ n kɔrigi bimbo n kɔrigi bimbo. A gabiri maa maa niŋ yomyom wula nyɛ di wum nyaɣisim bee a bi wum a la ka n taai maa 200 cedi ka n zaŋ taai maa zom nimaani ka ti kpuɣi liɣiri maa tima na nyini wum nyaɣisim bee a bi wum a la ka n zaŋ taai ka 200 cedi ka n taai. Shege! A tuuri wa! Naan ku so. Chini ka ti chaŋ. Yi paŋ ni nachimba n-nyɛ yi lahi zaŋ napɔŋ nɔ ni kpe. Bɛ zikamiya ka yi deei. Ka yi ka tiri naba na. Daan tuuri walima. Chini ka ti chaŋ. Ee pastor maa zikamiya ba. Ni bɛ zuɣu doli. Niriba kuli be be. Ba bi guuya. Niriba kuli be. Siɣi ya yɛli chɛm ka ti man polo. Biɛri ŋɔ maa n yi bi yi yili ŋɔ n ti ti kpi m-pa nyɛvili zuɣu. Niriba kuli be. Ee chɛli ka bɛ kumda maa kum ka ti ba. Fishetu! Fishetu! Niŋ kom ti a bia na. N fɔŋ yɔŋ lɛbigiya o. Pam. N ku lihirila din daa kana yɔŋ ma dukpula ni dukpula noli. Yuun pina ata nyaŋ yɛtɔɣa ka a yɛli. Chɛmsi daa ka yɔŋ mɔpila. Amaa yɛn niŋ ka ni ka n pɔha. Wai naawuni gafara. Man gba yi kuli yɛli n yɛli dee n tim a yi kpɛm la ni niŋ ka bi kana. To hali ni zuŋ maa ka di napɔŋ mi kuli suhi ba to di mi ni kuli niŋ ka a kana maa ni ni pun malila yiŋ maa ni ka n ni zaŋ tam maa ti ka ti taai ka yi noori labiri ma lala a waya lo O ka ni na ku kana ni ti niŋ daba ayi. N ka niŋ daba ayi ai a gaɣim li ka a ni tooi be yiŋ Yiŋ maa ni na be shɛm maa. Tuun shɛli ka yiŋ o kuli la di puni a tooi chani puni. Man kɔri pam. La ka taali a chaŋ ka di a yi noori naɣiri ma la n gba di pun bɔrila nimaa kanni la. Fishetu ŋun kana maa maa yɛli yɛli di niŋ ka o lan labi noo mi yɛli ni o yɛn niŋla daba o niŋ daba ni o niŋ daba ayi to mani gba daa bɔhiri ka o yɛli ni o bɛ maa ka di a ku kpɛ duu Chaŋ na baɣili mahambili ŋɔ maa biɛla. La pa taali. Mahi to ma ka bana yɛn zaŋ kpɛ chaɣ n chɛ n nyɛ nya dee di ŋmanila bi sa niŋla dee na wuɣi n yi wuɣi so ka chɛ ka o zaŋli niŋ a bingina ŋɔ Ŋa yiŋɔ loori to asibili yili maa zaa ka n yina ti na yoli paari na maa. Gaba bo bin lo tuma. Yɛla n-nyɛ ti dakuwa. Yɛla bee yɛla yɛn waɣa. Man ku biɛla sambani ni n kum kum maa, a ni yɛn suhi ni saha shɛm di kuhira. Di kuhira pahi n suhiro, ka bɔ m-bala duli ha? Ai kai di kuhira, ai kala ni ŋɔ yɛn biɛla bɛ laa. O ku chɛri mi. Dakuwa, yɛla n-nyɛ ti maa, zaŋ suɣilo maa mi ka ti yi ŋɔ tiŋgbana. Di ti niŋ ŋɔ Di mihira, di mihira. Hoi, to di zuɣu yɛla m-pahi ti ŋɔ maa. To ka kuɣu wula ka ti? Di ka ti yɛn niŋ shɛm, ya ŋɔ noo ku tooi dim niri ka o kali. Di na niŋ gba ka ti chɛ o ʒiri maa, amaa di maa nyo ni kpalim pɔi. Kasi bɛ dari dari ti ba ka wumi. Kasi bɛ Ya ŋɔ noo bi guuri daadali bee noo di bi guuri na. Kasi bɛ dari Ti ya ŋɔ tiŋgbana m-bala. Nɔŋ yi dima, shɛli ku bola soya ka a tim. Ka a niŋ daɣiri. Ayo, bin yɛn ni daɣiri ka a ni shishe dinni. A yi chɛla niŋ mi ka paɣa. Din nyɛ a yi chɛla niŋ ma la paɣa. Din mi la a niŋ a gaɣinli. Shee o ku timmi. Niŋ maa zansi jaɣinli. Fishatu. Niŋ maa zansi, niŋ maa zansi. Fishatu. Niŋ maa zansi, Dakuwa. a ti kum tooi. Ya Fishatu ka o zaŋ o kpe duu ka o ti tim. Maa ku tooi sahi. Ma shishe dinni biɛni. A chama Fishatu. A mi ka yiŋɔ tiŋgbana nɔŋ yi dim nira shee o niŋla daɣiri bini. Pa shishe bini yɛtɔɣa n-nyɛ li. Amaŋmaŋ mi yiŋɔ tiŋgbana yɛtɔɣa ka nɔŋ yi dim nira shee di ku zaŋ o m-paai duu ka o ti tim. Ka n nyɛla yaa yɛma n-ku tooi li. Ka suli yɛtɔɣa n-kuri o. I pun mi yiŋɔ taɣada ni nyɛ shɛm. Yiŋɔ nɔŋ ni dim nira, di zaŋmi ni o zaŋ o nuu tim paɣa tooni n-zaŋ ʒɛnʒɛ nimaani. Ka yi ku zaŋ o kpe, paɣa n-zaya maa, ka yi ku zaŋ o kpe ka o ti tim ka zaŋ niŋ, ka ʒiya mali li wolisa. Oo, a wummi ni ka a ni dɔɣi ŋun zuɣu bee o? Eh, tɔri pa taali. Maa bi bɔri tiŋ niŋ yi sa. Di ni nyɛ a bia ŋɔ so ka nɔŋ ŋɔ tim ŋɔ, ŋɔ ninkɔbiga ni a di pun bi zaŋ o kpe. Eh, eh, chama. Di pala n wummi ni m bi dɔɣi o zuɣu, lala ŋuna maa ku ti. Dakuwa, chemi ni a ŋahingi baya, ŋun ku kpalim a ŋahinga. To a yi chɛ ka o kpi, man nuu kani. A kuli ka bia maa ka o kpili o, a suhupiɛlli ni nyɛ shɛli. A paɣa ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ, di di nyɛ o bihi ŋɔ zo ka nɔŋ tim ŋɔ, o naan shiri o ni o kpi. To shiri o ka o kpi. Mi ni niŋ so o tiŋ maa, ka lahi kɔŋ nira ni niŋ li. A bi nya ni yɛri ka bɛ zaya shim maa? Ka su yɛtɔɣa n-kubi o. Nɔŋ dim nira ka yi ku zaŋ o kpe ka o ti paɣa n-ʒe dundɔŋ ni maa ka yi ku zaŋ o kpe ka o ti zaŋ o nuu tim n-ʒe n-ʒe nimaani ka di chaŋ ka gbubi o mali walisira ka o koora. Ni kuli, a wuhimi ni a bi dɔɔ zuɣu, a wuhimi ni a bi dɔɔ. Ni kuli, ni kuli. Wai chaŋ! Ma wumila din diɛma nyɛli. A gaɣali mi kpi nti zo paɣa maa ni bɔŋɔ ti nti zo paɣa maa bɛ yiŋɔ ka mi lala dimli maa nɔŋ yi dima shee ka a niŋ daɣiri ka a zaŋ a nuu tim daɣu ni di zuɣu a yi yɛ shishe kom maa ka shishe kom pa suɣu zuɣu. A wumya di zuɣu ka a ma zaŋ a kpe di ku chɛrimi pa suɣuri din chaŋ. A gba kpaŋ maa maŋ gurigi a maŋ yiɣisi. Baba! Niŋ maa n-zansi. Ni ŋɔ yɛn zaŋ ti ma gba ka n di zaŋ n bini tim maa ti so. Di maya. Wula. Lan biɛŋ. Di maya. O yiŋ nɔŋ bɛ pam. M ba piri abila dapira nɔŋ daa dim kuo. M ba piri daa de dungu, dungu piɛhili nɔŋ daa dim kuo bia de vɔbi dɔɣu. M ba piri vɔbi dɔɣu nɔŋ daa dim kuo. Dungu na yi kura miinu bɛ ni nɔŋ daa dim kuo ma. Nɔŋ ni dim ku ninvuɣu shɛba ti yiŋɔ pa biɛla n-nyɛ ba kuli doo ku dim o yi kpi. Naaba, ka daa yiŋɔ so ku nɔŋ ku dim so ka de so ka yoma n-tim ka o yɛn tim o yɛn kpim bo. O bɛ n-paala de jiŋli moli o ko yɛn kpimi. Naaba, ka daa di nyɛ yiŋɔ tiŋgbana nyɛ nɔŋ maa din tahi ka di be shɛm. Tiŋ kam doli tiŋgbani yiŋɔ tiŋgbani nyɛ nɔŋ ŋun dee ku dima shee a tim. Yiŋɔ tiŋgbani ni ku nyɛ shɛli maa di taɣada n-nyɛ li. Di ka di ti taɣada n-nyɛ li. Di zuɣu yaa chaɣ m-bo nyuli maa na. Awɔi yo, chaɣ m-bo nyuli maa na. A gaɣa ni Naawuni gafara a ku lan je yino. M mi na muɣi ma. A ku lan je yino ŋɔ nyɛla a ku lan je yino. A ku lan kana yiŋɔ. Hal a ti lan kana yiŋɔ gba, ti Duuma Naawuni ŋun chɛ ka loori maa lu a, hal o luhi ku a mini ban be maa zaa. Di so tatabo ku niŋ m mina maa. Yisima, a ti mi bɛ o. A lee ŋun binshɛɣu kam lee niŋ daa ya a ti mi bɛ o. Nɔŋ maa luya. Nɔŋ maa luya. M lee ʒiya gba ni n-chɛ a ka a ti ʒiya hal ka so ti be yaaŋa ti dima buɣim a baaji kuli ba. M mira kula n-kpe datari m-paai mina maa, niriba kuhi ni o dataa ku tooi doli. Palo. Palo kuli nyɛ a yaɣili kuli ma. Ai o lan dima yaa ma pa yɔŋɔ tiŋgbani ni m-bala. O yi dima, o ni dima shɛli maa n-nyɛ amaa pa yino ka a ni laba. Yiɣisima. Ka dabisi yini maa ti saɣim la, man ni tooi chaŋ luɣ shɛli ti yɛn niŋ dabisi bɔbili, ka biɛhigu maa ti bi beni daa. Daanyini ka nɔna ayi dima maa. Yiɣisima. Yisima a yaa jaŋ ni di chɛ ka tashi hankali ti kana bia susu. A ku yi puhi ya chɛma di ti a yi chɛ ka so mi wumli a yi kpi di pala a yi niŋ lala ka so wumli ka a bi kpi kulima ti ku chɛnila kuyili gba a bi yɛmi laɣim na chɛma ti chɛnila kuyili yee ban di pun bɛ kpɛ chɛma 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 ya mi kula n kpɛ nɔŋa kula n dima a mi ku kpɛ chɛma chɛma taŋ taŋ n liri ka dee N ka hali a ni di binshɛɣu maa di hali kaman no so ŋun dima maa noo maa malila hali chɛba. Chɛba chɛba hali wahi dima gba ŋun kpi maa maa pa ni alam bɛ ŋun biɛni ka bia ti tumdi. Ka n yɛl o n wolim o binshɛɣu kam wolim o je. Man yɛl o, Daguwa, ti simdi maa nyɛla ti dolila tab ni ti yɛli tab yɛlimaŋli. Ti bi doli tab ni ti gbiri tab yiŋ saɣima. Maa nya bɛ o, yi ŋɔ tiŋgbana taɣira m-bala. Ee, a shiri ku chɛ ka bia ŋɔ zaŋ ti yubiɛɣu kuli. Bɛ kuli ni ninvuɣ maŋli ka ti yiŋ. To din be ti m-bala. N wolim o wolim o binshɛɣu kam je. Man yɛl o, Ee, o ni nya a yi ŋahinga zuɣu, ti ŋahinga zuɣu. Ee, di di nya a bidɔri ŋɔ so bala. N ŋɔ ni pɔbi ka neei, a di bi zaŋ o kpe. N di zaŋ o kpe. Ya ŋɔ mi taɣira m-bala. Bia ka nɔŋ yi tim o ninkurugu o shee yi tim. Shee yi tim ya. Ee, to din be ti bala. Ka o ni zaɣisi ŋɔ maa, wula ka ti yɛn? Wula ka a yɛn yɛli? To ŋuni m-bala. A nyɔri di kani bɔɣu yaai. Di kani bɔɣu yaai. Oi! Eh. O zaɣisiya mi o. O zaɣisimi. O ku chɛbiri hali kpɛŋɔ. Di saha di saha. Ni nyɛ yɛla maa shɛm maa yaa. Ninkura yɛli yaa. O baɣa yuli ka jɛm. O maani gba bi tuhi o kuŋ nya. Zaŋ o kpe. So mi yɛlli bi baŋdi laa chɛ ka o labi nimaani. To zaŋ suɣulo chɛlifiri lala abba. O ku chɛlila paɣa maa ni ka sheera o ku dirimi ka sheera. Niŋ suɣulo niŋ suɣulo maa wuli ni o zaŋ o kpe zaŋ o kpe ka o tim mari tu ni ti tin biɛri ŋɔ maa mari tu ni ti sɔŋ ni tam. Yaa di bi maligu ka wuya pa ba ba. Di saɣaya kai. Zaŋ o kpe. Zaŋ suɣulo. Din nyɛ nyin su, din nyɛ dabili kam Naawuni zuɣu. N mini a kom bala. Zaŋ suɣulo n zaŋ o kpe. Ka di pala n mo la zaŋ laa yu biɛɣu maa ti yu biɛɣu zaŋ kpali. Bɛ kɔya ni ninvuɣ maŋli ka yo. Zaŋ o kpe. Niŋ ma aniya, a wum ni o. Niŋ ma aniya. Ya pala duli ka te. Dolo ha on waha dolo dolo ha. Akai. Dakuwa dakuwa pa ninsala. Anyo din nyɛ nɔŋ zuɣu din nyɛ wahu ba kɔhi ka o yɛn gbe paɣa sani. Di zuɣu di pa taali. Man laɣiri ka n bɔra man laɣiri ka n bɔra man jɛ n liɣiri ka n bɔra n liɣiri n bɛ o sani Man laɣiri n laɣiri n bɛ o sani o bia n kpuɣi n laɣiri o bia niŋ la ka o deeli nyɛma zaŋ n liɣiri tima ka n chaŋ. Liɣiri maa yaa zaŋmi bahi ka n tɔɣisi. Bɛ liɣiri o sikaami mi n zaŋ liɣiri maa na yi mi ni ka yi bi baŋ yi yɛn tɔɣisi yɛltɔɣa maa shɛm ka Ka bɛ gbubi binyɛra ni bɛ yɛn kuma ba. N bɛ kpɛmɛ di Bukari, chɛ ka baŋdi bi yɛrigi n jaa. Chɛ ka baŋdi a bi deera. A di ku saɣi, a ku labi. N la ka tiŋ maa ni bɛ n beni n la ka tiŋ maa ni bɛ yi ma la tiŋ maa ni yi yi ma la tiŋ maa ni maa bɛ yi yi ma la tiŋ maa ni. Zaŋ yo nyama Chɛma e ti yaha daŋ maa tinim yaha So bi yaha gba mani yaha. Bɛ zaŋ a chaŋ ti niŋ a bɛ suhu ni bɔri shɛm, a ni baŋ binshɛɣu din beni. So bi yaha gba mani yaha. Bɛ bi baŋ bɛ niŋ shɛm, bɛ zaŋ a chaŋ ti labi. To bi viɛla dɔɣibu gbunni m-bala. Naawuni zuɣu. O daa bi ʒini ti yɛli o ni dɔɣi bi viɛla maa zabiri. Ɛhɛ. Biɛrim maa yaɣiya. Di ʒiya maa ni bukai bukai bukai. A ni zaŋ o yuli ka bi boonda o birimmi maa to di ŋɔ maa wuhirila ninvuɣ shɛba hankaya di bi tu ni a dɔɣi bia ka zaŋ o leegi gbuɣinli nyini ka o yɛn gbaai o ni daa dɔɣi ba ka lihiri ni bi viɛla n-nyɛ ba ka bɛ wuhiri ba yolim yolim maa Zuŋɔ di bi paagi a mam, di bi di a zuŋɔ. Biɛla hali di daŋ ku pala a gba man gba ŋun ku nyɛ bihi n gba nyɛla ninvuɣu so ŋun gba ti yɛn nyɛ bidɔɣu. Naawuni zuɣu. N gba ni yɛn nyɛ ninvuɣu so ŋun gba ti yɛn nyɛ bidɔɣu n kara n gba yi dɔɣi bihi ŋɔ ka n gba ti yɛn nyɛ bihi. Din tum niri dɔɣi bia bee niri dɔɣi bipuɣiŋga ka a zaŋ hankali shɛli n zaŋ gbubi ba ka a zaŋ ba yaa n gbubi ba biɛhigu ka di niŋ viɛnyɛliŋga ka bia yino kam ni tooi kuli doo yili ka ʒini dɔɣi alibarika bihi. Bia ʒini dɔɣi alibarika bihi maa yaa laa ka bɛ gba ko m-biɛhi n-gba ti sabi gbubi li maa. To mɔri ŋɔ mi ʒi lala. Mo yɛma niŋ ka hankali, ashee mali lee mali hankali gara. Amaa yi dɔɣi bihi ka gbubi ba bee ka bɔri ni yi zaŋ bihi maa bo liɣiri ka bi bo tuun shɛli ti bihi maa, a bɛn di bihi maa daanfaani. Dahin shɛli ka ka a yɛn di bihi maa daanfaani. Di a ni yɛn beli din niŋ shɛm maa. M biɛli tab beni din wuhi tab hankali. M biɛli man m bi tiɛhi m bi o n ku kpɛla dundɔŋ ni. Ka bɛ m paɣa boli ma ti ʒini ka di nyɛ kaman ti dapali so ŋun be doo yili maa m beli n chaŋ ti yihi o ni o dan yili doo maa ni be viɛnyɛliŋga chaŋ nyam doo maa ni mali hankali shɛli ka m bi chaŋ ti yihi doo maa bipuɣin maa yili maa ni ni o kana ti ʒila yili maa puuni ka m pirin di zuɣu yɛn yɛli ya shɛhi ka m pirin di zuɣu m bu bihi maa ka m beli bu ma n labisi a ni o zuɣu a ni bu ma ni so pahi ma man na mali daalaafee ʒiya maa bihi maa bɛ a Ŋun maŋmaŋ bia. Bihi maa ba. Naawuni deei chaŋ ti gbaagi o, pa so yɛn yɛl o.